Христос воскрес. See probleem, kuidas säilitada usku lastel ja noortel, see on kõige tähtsam probleem kristlikus pedagoogikas. Ja see on seotud sellega, et vaatamata kristlike perede püüdlustega kasvatada oma lapsi kristlikus traditsioonis, siis lapsed valdavalt teismeeas hakkavad lahkuma kirikutest, hakkavad mässama oma vanemate vastu, kes on kristlased, ja jätavad maha selle, mis on nii kallis nende vanematele. Ja vanemad ei mõista, mis siis on juhtunud, mis on nüüd teistmoodi, millest selline jahtumine, miks üks hea poiss või tüdruk, kes käisid kirikus suure rõõmuga ja nii hardalt võtsid vastu armulauda, pihtisid, laulsid kiriku kooris ja kõik oli nii hästi ja mis on äkki juhtunud. Siis nad ütlevad äkki oma vanematele, ma ei lähe enam kirikusse. Ja vanemad on nagu tupik seisus, nad ei tea, mida teha, nad ei mõista, mis läks teisiti, kus tehti viga, miks oli kõik nii hästi ja kõik muutus nii halvaks. Ja mulle tundub, et me peame mõistma teatud asju, mida me võib-olla omale ise oleme formuleerinud, mõeldes sellest, et kui me pidevalt pöördume oma vana traditsiooni poole, kui me vaatame ja jäljendame vanu traditsioone, vaatame lugema 19. sajandi raamatuid ja uurimas seda kasvatuskogemust, mis oli revolutsioonieelses Venemaal, lugema neid teoseid, siis ka meie suudame korrata nende kogemuste, meil läheb kõik hästi. Ja selgus, et kõik, mida me püüame minevikust ja sellest suurepärasest 19. sajandi traditsioonist kanda üle meie pedagoogikasse, 21. sajandi pedagoogikasse, ei ole jätkusuutlikud. Maailm on niivõrd muutunud, et kaasaegne perekond, isegi kui see on kristlik perekond, ei ole enam üldse üle eelmise sajandi peresarnane. Ja miks? Sest kõik perekondlikud sidemed ja samas ka kasvatus olid rajatud täiesti teistsugustele psühholoogilistele ja ühiskondlikele alustel. See pere, mis oli kuni 12. sajandi murranguteni, ei olnud kunagi isikliku vastutuse alaks. Ja seepärast see, mida me nimetame täna perekriisiks, ei ole päris õige. See ei ole perekriis kui sellise kriis. See on lihtsalt suured, need on tektoonilised lihked, mis ka koos nende purustustega, mis on aset leidnud perekondlike sidemetes, mõjutavad ka kõike muud. 19. sajandi lõpus ei meesega naine ei vastutanud pere loomise eest. Nende vanemad vastutasid. Noored leidsid üksteist vastavalt seisusele, vastavalt oma majanduslikule kindlustatusele ja olid ka mingid sotsiaalsed põhimõtted. Ja kõik need ühiskondlikud institutsioonid, mida kujundati sajandeid ja nad on nüüd väga arhailised, ja nad viivad meid ka hõimusuhete juurde. Ja seepärast see pere, mis on 19. sajandil, on selline, nagu seda kirjeldas Engels. See on üks ühiskonna rakuke ja mitte enam. Ja kui me räägime 19. sajandi perest, me peame hästi mõistma, mis selles peres oli siis kristliku. Peale selle, et see pere oli elas kristlikus riigis, oli ristitud õige usku, tunnistas seda usku, kuid see pere ei olnud väikse kiriku, nagu väike kirik, nagu sellest kirjutab Apostel Paulus. Sellist eesmärki sellel perel ei olnud. Oli üks sotsiaalne eesmärk ja see eesmärk nagu purunes. Ja Venemaal pärast kõiki neid sündmusi enam ei eksisteeri sellist perekonda. Ja täna perekond on hirmus ja probleemne ja keeruline asi. Iga üks valib nüüd ise ja vastutab oma valiku eest. Ja keegi peale sinu enda seda peret ei hoia koos. 19. sajandil oli võimatu praktiliselt lahutada, sest olid vastavad seadused. Ja see ei tähendanud, et pere oli tingimata õnnelik.
tuletame kas või meelde Anna Kareninat ja praegu on kõik vastupidi. Ainult sina vastutad oma valiku eest, ainult sina vastutad oma pere koospüsimise eest ja ainult sina vastutad ka oma isiklike vigade eest selles peres. See on ülimalt keeruline, sellepärast keegi pole siin seda tegema õpetanud. Meie kirikuna ei ole kedagi selle ajaga suutnud kellelgi seda selgeks õpetada, sest me kogu aeg pidasime silmas seda 19. sajandi perekonda, mis oli meie jaoks teatud ideaaliks. Ja me arvasime kogu aeg, et kui me suudame jäljendada seda ammust perekonda, siis ilmselt läheb ka meil kõik hästi, aga seda mudelit pole enam. Lihtsalt ei ole ja ei tule mitte kunagi, sest me elame hoopis teistsuguses maailmas, mis erineb täiesti 19. sajandi maailmast. Me räägime pidevalt 19. sajandist ja ma räägin sellest kui kuldsest ajastust, nii kultuuriliselt kui vaimuliku hariduse poolest Venemaal. See oli aeg, kus meil mõtestati ümber kristlus, see oli ka munkluse õitse aeg. Me teame, et meil tõlgiti siis Filokaalia vene keeles, tuli Ignati Brentšaninov, Teofanes Sulgunu, Kroonlinna Jaan. Need on vaimse kogemusega inimesed, keda me väga hindame ja me saame aru, et me ilma sellise kogemuseta me ei suuda enam edasi elada. Kuid me arvame, et ka kõik muu oli samal kõrgel tasemel kui need suurepärased vaimsuse esindajad. Me räägi ka muidugi ainult õigeusu õitsengust, vaid ka vene kultuuri õitsengust. Ületamatu 19. sajandi vene kirjandus oli ka täiesti erakordne ja sellepärast me räägime 19. sajandist ka kui jäljendamisobjektist. Ja nüüd 20. ja isegi 21. sajandil on maailm postmodernne. See ei ole ühiskondlik maailm, see on individuaalne maailm. See on individuaalse valiku maailm ja isikliku vastutuse või vastutustundetuse maailm. Aga meie püüame ikka veel mõtestada kõike nende vanade sotsiaalsete kategooriate abil, mida täna enam ei eksisteeri. Miks me püüame seda teha? Sellepärast, et sotsialistliku tegelikuse aeg või maailm oli samuti ülisotsialiseeritud ja me oleme harjunud sellega. Kui lääne maailm selleks hetkeks oli tugevalt muutunud, see oli juba ammu isikliku valiku maailm ja ka katastroofiliste vigade maailm, sest individuaalne valik eeldab väga suurt hulka vigu, mida tehakse. Ja me näeme praegu neid hirmsaid lääne maailma vigu. Me olime hoitud nendest vigadest lihtsalt valiku puudumisega. Mitte sellepärast, et me olime väga head või vaimsed, lihtsalt me olime hoitud valiku puudumisega. Ja nüüd meil mitte midagi säärast pole. Ja me oleme samasuguses olukorras nagu kõik ülejäänud maailm. Isikliku valiku maailm, isikliku vastutuse maailm. Ja seal hulgas on see maailm, kus sa pead vastutama oma usu valiku eest. Sina valid oma usu, mitte usk ei vali sind, nagu see oli 19. sajandil. On see hea või halb? Ühelt poolt see on suurepärane ja hea, aga teiselt poolt on see hirmu äratav, sest seda usku peab ka kuidagi hoidma ja seda usku peab ka edasi andma. Vanasti sinu asemel tegi seda kogu ühiskondlik, kõik ühiskondlikud institutsioonid. Sama toimub ka lastekasvatuse alal. Ja siin me näeme seda isikliku vastutuse probleemi ja isiklik vastutust oma usu edasiandmise eest. Ja meil on meie õigeusklikes peredes väga suur stereotüüp, et ma pean leidma ühe väga hea struktuuri või gümnaasiumi või selle pühapäeva kooli ja kõik või suurepärase hingehoidja või vaimuliku patjuška, preestri ja siis see läheb tööle. Samamoodi nagu vanasti töötasid need sotsiaalsed institutsioonid, aga praegu need skeemid ei tööta. Sellepärast ei ole sellised institutsioone ja see uus kirik, mis on praegu meie aja kirik, ei ole süsteemne kirik. Ta on süsteemi väline, ta on väga erinev, ta on, kõik on väga isemoodi. Ka preestrid avaldavad erinevaid arvamusi ja nad ei lange kokku tihti oma vahel.
inimesed on desorienteeritud, nad ei tea, keda siis kuulata, kes on õige, kes on väär. Ja iga ühel on ju õigus avaldada oma arvamust ja oma mõtteid ja aru saamu. Need kõik on väga erinevad ja ka koguduse liikmed on väga erimeelsed mõnikord. Ja ka vanemad ei ole kindlustatud nende vigade eest. Ja üks põhiline viga, mida me teeme vanematena, ma arvan, et me mõtleme välja ühe sellise, noh, nagu muinas jutu, et just kui laps oma mingit väga erilist ja oma pärast oma vaimsust. Ja see on üks lapselik usk. Ja et lapsel on ebatavaliselt puhas süda. Ja et kui laps palvetab, siis lapse palve jõuab kohe taevasse ja jõuab Jumalani. See pole üldse nii. Lastel ei ole mingit nagu eripärast vaimsust. Sellepärast, et vaimsus on alati vaimse elu tulemus. See on ka vaimse võitluse tulemus. See on teatud vägitegu. Aga lastele pole see omane. Lapsed ei ela vägiteos. Sest et neil ei ole ka mingit erilist lapse usku. Meie lapsed, isegi kui neid kasvatab kristlik perekond, ei ole teadlikud kristlased. Kuid me, aga meie arvame, et nad juba täiemõõdulised kristlased ja hakkame väikestesse lastesse juba suhtuma kui täiskasvanud kristlastesse. Kui sa oled kristlane nagu mina, järelikult sa pead tegema kõike, mida põhimõtteliselt teevad kristlased. Ja sa pead lugema palveid, sa pead pidama paaste. 7. eluaastas miski pärast vene traditsioonis on see nii. Hakkad sa minema pihile ja võtma osa salasustest. Laps teeb seda kõike alateadlikult, aga vanemad arvavad, et lapsed on, teevad seda teadlikult, kui nad näevad, kuidas laps hardalt paneb küünlaid, kui ta läheb pihile ja siis on väga õnnelik armulaua üle ja vanemad ütlevad, et meie lapsed on lausa pühakud. Ja mõnikord lapsevanemal öeldakse, et su laps on just kui ingel ja vanemad on oma edevuses on väga, väga õnnelikud. Ja lapsed just sellele reageerivadki. Neil on väga tähtis, et nad oleksid pideva oma vanemate tähelepanu all, et nad oleksid ümbritsetud vanemate armastusega. Ja sellepärast lapsel kujuneb välja selline lapselik kirikumäng. See on rollimäng, mis on tema jaoks täiesti loomulik olukord, sest lapsed armastavad mängida. Nad tahavad kogu aeg saada vanemliku tähelepanu. Nad tahavad tunda et, ja nad teavad, et vanemad just selle eest neid armastavad. Ja seega laps saab väga suur vanemate poolt suuri boonuseid. Mõnikord lapsel lihtsalt puudub see vanemlik tähelepanu, aga nüüd selles situatsioonis saab ta kõik kätte. Ma räägin teile just suurepärasest kristlikust perest. Nende tütar käis õigeusus koolis, väga tore tüdruk ja äkki lõpetas igasuguse õppimise. Tuli ilma kodutööta tundi, käitus väga halvasti, rääkis teistele lastele mingid jõledusi ja midagi seal sosistas neile mingid jubedusi. Kõik olid šokis, kõik olid vapustatud. Vanemad tulid minu juurde, et nõu küsida, mida siis edasi teha. Sest see tüdruk oli alles 9-aastane, ta ei olnud isegi teismeline. Et ta kaotas täiesti orientatsiooni. See oli hiline laps, vanemad olid juba üle 50. Ja vanemad ütlesid, et iga kord, kui me tuleme kirikusse, siis see laps seisab kogu liturg ja ta käib kõik teenistused, ta laulab kooris, 2-tunniseid teenistustel seisab. Siis see järel läheb ta pühapäeva kooli, ta ei jäta midagi vahele. Aga pärast järgmisel päeval tuleb ta kooli ja teda on võimatu ära tunda, mis siis juhtunud on. Ja see on selline, vanematel on selline ettekujutus, et nad oleks just kui Joakim ja Hanna. Neil sünnib hiline laps ja nad tahavad, et see laps saaks kohe pühaks. Nad tahavad tuua ta Jumalale. Ja nädala vahetusel see laps annab kõik oma jõud nii ära, kogu oma emotsiooni annab ära, et tal
et lihtsalt tulla vastu vanematele, et olla neile meelepärane. Ja ülejäänud ajal pole tal mingit lapseliku potentsiaali mitte millekski. Ei tähelepanu, ei, ta ei suuda enam ette valmistada oma tunde, ta ei suuda suhelda teistel lastega, tal ei ole mitte midagi, ta ei jäksa ja ta kaotab lihtsalt fookuse. Aga vanemad arvavad, et see on mingi vaimulik probleem, aga see ei ole vaimulik probleem. See ei ole religioosne probleem üldse, see on psühholoogilist laadi probleem. Arengupsühholoogias on see selgelt esile toodud. Normaalne laps ei saa lihtsalt kaks päeva osaleda pikkadel teenistustel. Ja see, et ta palvetab südamest, arvavad vanemad, ei midagi säärast. Ja see tüdruk teeb kõiki neid religioose toiminguid sellepärast, et ta teab, et seda ootavad tema vanemad ja see on kõige tähtsam. Ja sellepärast annab ta endast seal kõik. Miks see toimub? Sest on üks selline, tehakse üks viga. Vanemad arvavad, et nad edastavad oma usku, et nad annavad oma usu edasi, aga tegelikult nad edastavad ühte religioosse käitumise vormi. Ja need on erinevad asjad. Me oleme väga hästi õppinud, kuidas edastada seda religioosset vormi. Kuidas käituda, kuidas ei tohi käituda, kuidas käsi ristata enne armulauda, kui vanalt sa pead minema pihile, kuidas paastuda ja nii edasi, nii edasi. Mida teha ja mida mitte teha. Ja seda välist vormi antakse meil kahjuks tihti edasi. Väga tihti meil see religioosse käitumise vorm kannab suuremat tähendus kui usk ise. Ja seda me ka anname edasi. Sest seda on lihtne seletada. Ta kuulub süsteem, ta on süsteemne, millest ma alguses ka rääkisin. Ja teda on lihtne teadvustada. Ja sellest pole ka midagi, et see tegelikult on see vorm väga keeruline, kuidas me peame käituma. Meil on väga palju raskeid paaste, meil on väga keeruline kirikuslaavi keel, mida võib-olla 20% inimestest mõistab täiskasvanust. Aga see vorm on siiski edastatav. See ei ole üldse raske. Ja tihti inimene, kes tuleb kirikusse, ta ei saa mitte usku, vaid ta omandab religioosse käitumise vormi. Ja ilma, et see teadvustamata vormi püüab ta nüüd edastada oma lastele. Teatud hetkeni ongi see võimalik, sest lapsed mängivad seda mängurõõmuga. Nad tahaks vastata oma vanematele, oma vanemate soovidel, kuid ühel hetkel see lõpeb just teismeeas, kui nad on 12, 13, 14 aastat vanad. Ja siis see tühi vorm ei rahulda enam neid. Nad ei mõista, kuhu see viib, milleks nad seda teevad ja milleks seda kõike üldse vajan. Ja esimest korda nad kohtuvad ka mingite isiklike probleemidega. Nad tüüpilised teismeliste probleemid, mis on seotud isikliku valikuga, mida polnud ka üldse 19. sajandil. See lapsepõlve mõiste on ju väga hiline mõiste, seda polnud üldse kuni 18. sajandini. Ja veel üks vorm, mida üritatakse edastata, see on laste piht. Lapsed või vanemad tahavad teha seda, et lapsed teeksid seda 7. eluaastast. Ma räägin just vene traditsioonist praegu. Ja vaadake, mis siis toimub. Väike laps, keda vanemad püüavad viia pihile või viia armulauale iga nädal, siis nüüd viiakse seda pihile alates 7. eluaastast. Nüüd ta on sunnitud pihtima selleks, et saada armulauda. Või siis ta ei lähe võtma armulauda, ta on hämmastunud, miks teda nüüd äkki järsku ei lasta armulauale. Aga pihtimine on lapse jaoks ülimalt keeruline ülesanne. Mitte iga laps ei ole valmis pihiks 7-aastaselt. Väga paljud lapsed ei suuda seda teha ka kuni 9-10 eluaastani, sest neil on mingid arengu eripärad ja vanuselised eripärad. Kuivõrd väike laps mõistab euharistia tähendust?
kuivõrd laps üldse suudab salasusi mõista? Mitte kuidagi. Laps ei mõista euharistiast teadlikult mitte midagi. Ta võib tajuda jumaliku ligiolu, ta võib tunda suurt rõõmu sellest, et püha vaim puudutab teda, kuid puudutada või kuid mõtestada ta seda ei suuda. Mis aga juhtub väga tihti? Vanemad püüavad lapsi ikka tihti viia armulauale, sest nad arvavad, et see töötab ise enesest. Et kus salasus kujundab inimest mingit müstilist viisi pidi, sõltumata sellest, kuidas inimene sellesse suhtub. Ja väga tihti vanemad toovad lapse armulaual, aga ise ei osale armulauas. Mis siis juhtub? Väga lihtne asi. See, et nad püüavad teha hinnaliseks lapse jaoks. Laps ei näe, et see on sama väärtuslik tema vanematele. Ja siis tekib lapse teadvuses selline murrang. Vanemad ei võta armulauda ja laps mõistab, et see ei ole vanemate jaoks väärtuslik. Eelkõige juhtub see. Ta märkab seda. Talle antakse midagi, mida vanemad ise ei võta. Ja nad tahavad lapsele näidata midagi tähtsat, aga ise ei võta sellest osa. Ja mingil hetkel ka laps hakkab, ei mõtesta enam seda enda jaoks tähtsana. Väga tihti laste rohke perekond kiirustab kirikusse hommikul pühapäeval, nad peavad tingimata tulema koos. Ja siis tekivad väiksed pidurdused, näiteks kellelgi on midagi vaja riietes kohendada, kinga pael läks lahti, kõik hakkavad sellega tegelema, kõik jäävad hiljaks. Joostakse kirikusse sisse, ollakse natukene närvis ja kirikusse jõutakse siis täiesti sellises ebakohases seisundis. Aga lapsed väga täpselt tajuvad seda ja kui laps viiakse karikale, siis ta hakkab halvasti käituma. Ta hakkab närveerima, ta hakkab püüab ennast vabastada, siis altariteenijad haaravad tast kinni, preester üritab ta suud lahti teha ja siis sellises seisundis võtab laps armulauda. Mis mälestus tal jääb armulauast? Laps on traumeeritud armulaua poolt. Ja neid asju ei võeta kuidagi arvesse või märgata. Arvatakse, et mida rohkem käi armulaual lapsega, seda paremini on, seda parem tal on. Kuid on tähtis mõista, kuidas seda teha, missuguses seisundis see laps peab olema ja kuidas ka lapsed peavad olema koos oma lapsega sel päeval. Kuidas nad peavad näitama talle seda rõõmu sellest. Nii. Mida siis väike laps siis pihil räägib? Ma natuke avan teile pihi saladust praegu. Väike laps ütleb, ma ei kuulan tema sõna. Kaklesin ja riidlesin vennaga. Kõik. No, ütlesin halvasti halbu sõnu. Ja nii ta kordab seda ettevalmistatud fraasi pidevalt. Iga kord, kui ta tuuakse pihile. Mis te arvate, kas patt ja halb käitumine on üks ja sama asi? Aga paljud arvavad, et see ongi üks ja sama. Isegi paljud preesterid arvavad nii. Et halb käitumine ja patt, see on üks ja sama asi. Aga ei ole mitte. Üldse ei ole. Lapsed ei saa pidevalt hästi käituda, sest nad ei ole õpetatud nii. Selleks ongi nende lapsepõlve, et nad õpiksid käituma hästi. Kuid mitte kuulata ema sõna, see pole patt. Kakelda ja riielda oma vennaga, see ei ole patt. Lapsed võivad olla alatud, nad võivad olla julmad, nad võivad midagi olla salakavalad, nad võivad terve kollektiiviga rünnata kõige nõrgemat. Jaa, need on patused asjad ja neid tuleb kindlasti välja juurida ja seletada. Ja just neis asjus peab laps, nende asjade pärast peab pihtima, aga ta ei tee seda igapäevaselt ja isegi iga nädal ta ei tee selliseid asju. Ja see pärast, kui laps tuleb pihile ja pihib oma halba käitumist, ta ei teadvusta oma patte tegelikult. Ja kui ta kasvab suuremaks, teismeliseks, tekib tal halb seis, halb arusaam. Ta ei saa aru, kus on see patu kahetsus, kus ta on inimesena, kus ta asub. Ja see on üks väga haiglane ja väga tõsine asi. Väga, väga valulik tõsine asi.
Ma tahaksin tuua väikse näite, mis on lapse jaoks väärtuslik. Mis on tema jaoks kirik ja mis on salasus. Ja me peame nägema seda lapse silmedega. Mul käis üks, mind külastas üks perekond, nad töötavad kuskil Briti saartel ja neil ei ole mingit võimalust käia kirikus. Ja kui nad tulevad kogu perega Venemaale, siis nad tulevad kirikusse, võtavad osa armulauast ja nad tulid ühel päeval Moskvasse ja siis järgmine päev nad pidid lahkuma tagasi koju. Ja me kohtusime lennujaamas ja ma olin oma tavariietes ja nende väike poeg Saša tuli minu juurde kuueaastane ja tiris mind natukene varukast, ütles, kas sa oled kuningas? Ma ei saanud esialgu aru, kas sa oled kuningas? Ja äkki mulle jõudis kohale, et ta nägi mind ju kirikus, mis on nagu suurepärane loss muinasjuttudes. Tulevad välja preestrid ime ilusates riietes. Peas neil on midagi kroonilaadset. Käes oli neil kuldsed karikad. Ja poisil tekis isenesest mõistetavalt see mulje, et ta on sattunud ühte kuningriiki, ühte teistmoodi olemisse. Ja et ta nägi seal kuningaid, kellest ta on lugenud võibolla seal kuningas Arturi ümarlauarüütite lugusid. Ja ma ütlesin, jaa, muidugi ma olen kuningas. Muidugi ma olen kuningas, sest me oleme kuninglik preesterkond. Me kõik oleme kuningad ja preestrid. Ja see lapsepõlve maailm on täis selliseid kujundeid. Kuid sellesse maailma ei saa suruda meie täiskvanuliku jäika süsteemi, mida peab tegema nii ja mida peab teistmoodi. Seda maailma tuleb mõista, hoida, täita seda kristlusega. Me peame õpetama oma lapsi. Mida me peame neil õpetama? Me peame õpetama neile seda sama usku. Usku antakse edasi just niimoodi. Kui laps kristlikus kirikus, kristlikus peres näeb, kuidas vanemad elavad läbi kannatusi ja õnnetusi. Kuidas nad elavad läbi, vanemad elavad läbi oma ebaõnnestumisi. Kuidas nad lepivad ära pärast oma riidusid. Kuidas nad taluvad solvanguid. Kuidas vanemad tõeliselt lahendavad kõikugi oma probleemi lähtuvalt evangeeliumi tõdedest. Sellepärast, et me oleme väga lihtsalt muutumas pühapäeva kristlasteks. Me käime pühapäeviti kirikus, ülejäänud aja me lahendame oma muresid ja probleeme nii nagu kõik teised inimesed, kes mitte iialgi ei ole olnud kokkupõttes kristlusega. Samamoodi on uhked, samamoodi kannavad keelt, maksavad kätte, on ahastuses oma ebaõnnestumistest. Ja see ongi kõige tähtsam, mida me vanematene väga vähe paneme tähele. Ja kui me keskendume sellisele mõistmisele, kuidas me edastame oma usku, mitte sellele, kuidas me edastame oma religioosset käitumist, mitte sellisele mängule, mitte sellisele välisele kristlusele. Ja kui me mõtleme, kuidas me praegu lapse pilgu ees käitume, ega me ei luba endale mingit väikest valet tema silme ees. Ja samas rääkides lapsele, et sa ei tohi valetada, sa pead rääkima ainult tõtt. Me ei ole kunagi näiteks lapsele seletanud, et palve, see on suur töö ja mitte alati Jumal ei vasta meie palvetele. Vähemalt ta ei vasta kohe alati. Aga meie lapsed on harjutatud sellega palveta ja Jumal kuuleb sind. Ja 13-aastane laps hakkab nüüd palvetama, sest tema ette kerkivad väga suured probleemid, küll õpetajatega, küll sõpradega, küll tema arusaamises Jumalaga. Sest siiani kõiki probleeme on lahendanud vanemad. Ja lapsele tundus, et ta palvetab ja kõik on hästi. Tegelikult see pole nii, sest lastel ei pea üldse olema probleeme normaalses peres, eks ole? Sest kõiki probleeme lahendavad ju vanemad. Aga mitte Jumala poolt. Jumal andis vanemad, et nad lahendaksid neid probleeme. Ja äkki lapsel tekivad tema isiklikud probleemid ja ta hakkab paluma Jumalalt lahendusi.
talle tundub, et kõik on lihtne nagu varem, et Jumal lahendab kõik probleemid. Ja siis ta palvetab, palun, anna mulle üks viis matemaatikas saavutada. Ja miks Jumal ei aidanud? Miks ta ei tulnud mulle appi? Kas ta on raske või? Ja keegi vanematest ei ole siia selle ajani lapsele seletanud, et kuidas palvetada. Ütleb, lue meie isa palvet. Või lue seda palvet enne pihti. Aga kuidas paluda Jumalat, kui raske on paluda Jumalat, ei ole keegi lapsele selgitanud. Kui raske on mitte kuulda seda Jumala vastust. Ja nüüd on laps selles situatsioonis. Ja siis laps hakkab mõtlema, et aga äkki ei olegi Jumalat, äkki see kõik on jama jutt. Ja siis tal tekib kriis. Tema suhted Jumalaga on tupikus. Vanemad ei suuda mõista, et nad on vaadanud kõik see aeg hoopis mujale ja on ka mõelnud muid mõtteid. Kahjuks ma aeg on otsas, ma ei jõudnud teile mõnda asja rääkida. Homme tuleb mul meistriklass ja siis ma jätkan seda teemat, mida ma täna ei jõudnud kahjuks. Aitäh! Спасибо вам большое, отец Алексей.